Тахана Дала мукъалахь рогӀера суннат хьахор ду вай, иза 350-гӀаниг ду хӀара. سنة ترك عيب الطعام. Юург юй, иза, оцуьнан хьокъехь цхьа реза воцуш къамел дарий, я юучунна дертий, сакхтий хьахдар дуй, и дитар суннат хир ду кхара. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала адамаш кеп-кепара кхоьллина боху муаллифо. ТӀаккха хӀора адам шен цхьана меттигашкахь Ӏа боху. ТӀаккха цхьа хӀума езаш хуьлу цуьнан, кхийолу хӀума ца езаш нисло цуьнан боху. Цундела нехан чемаш кеп-кепара бу, тӀаккха цхьатера дац уьш. Цундела бусулба дино и чемашкахь адамийн хуьлуш болуш болу къестамаш буй, кеп-кепара хилар, иза лерина боху. ШариӀат дозанаш чохь и хилчхьана, ай, хьарам дерг дезаш цуьнан ца хилчхьана. ТӀаккха, فمن المقبول боху, أن تجد إنسانا боху, يبالغ في حب طعام معين. Цхьана хийла стаг каро тарло хьуна, и цхьадолу даар гӀуно чӀогӀа дукха дезаш. بينما الآخر لا يشتهيه مطلقا боху. И хьуна гӀуно чӀогӀа дукха езаш йолу яа хӀума, и дӀочунна гуттар ца езаш хила тарло и боху. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и санна долу хӀума ларара цо и боху. Ай, тардалийтара цо и санна долу хӀума боху, нахана юкъахь. ويعلم боху, цуьнан хаар боху, أن الناس قد تطلب طعاما لا يعجبه ولا يشتهيه. ХӀокхунца болуш болу накъош хийла цхьа юург я хьая аьлла, я охьайиллина хила тарло хьуна боху. Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, езаш йоцуш дуй, цуьнан и чомехь хетар йоцуш йолу. Цундела цуьнан суннатех дара боху: ألا يعيب طعاما أبدا ما دام أنه حلال. Цундела элчан суннатех дара, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа а юуш йолу хӀума юй, цуьнан ле ца лера, и вон ю, ле дика яц, ле суна ца еза бохуша, цхьа и порицать яр эр ду-кх вай оьрсийн маттахь аьлча дуй, и юуш йолу хӀума. ولكنه боху, يرده بأدب. И шена ца езаш яа хӀума нисъелчи, цуьнан и юхатохар чӀогӀа гӀиллакхе хилар боху. Цуьнах и юхавалар дуй. ويبين боху, للآكل جواز أكله غير أنه لا يحبه. Амма и юуш волчунна, и еза а езаш юуш волчунна, и яар мегарг хилар билгалдо цо боху. Шена и ца езар билгалдоккхуш, хӀун бахьана долуш ду. Иза оцу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, гӀиллакх кхочуш хиларехь дара хьуна боху. Абу ХӀурайрас дийцина, Дела реза хуьлда цунна, цо аьлла, пайхамар хьокъехь, Ӏалайхиссалату вассалам: ما عاب النبي طعاما قط боху. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цкъа а яа хӀума сакхте ца йира цо боху. Ай, юучунна ле ца лийра и. إن اشتهاه أكله, шена езаш яара цо иза, وإلا تركه, шена и ца езаш яа хӀума хилахь, Ӏаддитара цо и боху. Кхечу риваятехь аьлла цо: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم, шена цкъа а Делан элча гина ма вац хьуна, عاب طعاما قط, юуш йолчу хӀуманна и луьйш гина вац хьуна шена, كان إذا اشتهاه أكله, шена и езаш хиллачу хенахь яара цо иза, وإن لم يشتهه سكت. Шена ца езаш хиллачу хенахь вист ца хуьлуш Ӏад Ӏара и боху цуьнан, хӀумма ца олуш дуй. ТӀаккха оцу элчан сиратехь, цуьнан дахарехь дуьйхьна, и санна хилла йолу меттигаш нисъелла хьуна боху. Оцу юучунца йоьзна йолу меттигаш царах ду хьуна, Халид ибн ал-Валид бохучо дийцина хьадис даладо кхо. أتي النبي боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу Халида дуьйцу, элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, بضب مشوي. Кхаьрзина болуш болу дӀо муьлкъа буй, иштта ящерицаш хуьлу цигахь даккхий долуш. Эцу аренашкахь, Аравийский полуостровехь долуш ду уьш. Кхаьрзина болуша, и муьлкъа беанера боху цуьнан. ХӀара дийцара, дӀо Муватта ибн Малик чохь, кхин жима алсамо достуш кхин риваят ю хьадисийн. Цигахь билгалдина ду иза, и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Маймунат бохуш хилла йолу цуьнан зуда яра и. И йолчохь нисделла аьлла ду иза. ТӀаккха иза иштта тӀулгаш тӀехь беттан кечбина бара боху иза, и муьлкъа буй, ящерица бу-кх иза. فأهوى إليه боху, ليأكل. ТӀаккха и охьабиллина болу и моьлкъа оцуьнан жижигана тӀекхойдуш вара и боху. ТӀаккха оцу элчан зудчо, Маймунат бохучо, элира боху, оцуьнга ала иза дуьхьал, и хӀун ю, стенах ю алий, и жижиг стенах ду дӀаала цуьнга элира боху. Ткъа и моьлкъа и Нажд бохуш йолчу меттера, хӀо Маймунати, Умм Хьафида бохуш йолу, бинтул Хьарис йолуш йолу, оцу Маймунати йишас беана хилла иза. ТӀаккха кечбина болуш оцуьнан жижиг кхалла дагахь шен тӀекхойдинчу хенахь Маймунатас и ала аьлла, и хӀунда аьллера хьуна аьлчи, пайхамар дукха хьолахьа ша юуш йолчу хӀуманна тӀе ца кховдара боху боху иза. И юуш ерг хӀун ю билгалъяллалц, юуш ерг хӀун ю дийццалц. ТӀаккха и тӀекхойдучу хенахьа иштта Маймунатас ала аьлла, и хӀун ю дуьхьал ала аьлча, فقيل له боху кхузахь хӀокхо, тӀаккха элира цхьамма: إنه ضب. И моьлкъа бу хьуна аьлла, пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал дира, и цо тӀе а кхойдина, и кхалле. فأمسك يده боху тӀаккха. ТӀаккха элчано, Ӏалайхиссалам, шен куьг тӀаккха юхадаьккхира боху. Ай, тӀе ца кхойдира иза. فقال, Халидас элира тӀаккха, хӀара хьадис дуьйцуш волчу Халидас боху тӀаккха. Элчане хаьттина-кх цо, Ӏалайхиссалату вассалам, юхаваьлча, أحرام هو аьлла. И хьарам бу аьлла. Ай, баа ца мегаш бу те аьлла, хаьттина-кх цо шена ца хааре терра. И хьарам бина хиларна кхоьруш. قال, пайхамар элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам, لا, бац аьлла тӀаккха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Хьарам бац иза, ولكنه لا يكون بأرض قومي аьлла цо. Делахь и ша Ӏийна, шен къам Ӏийначу латта тӀехь лелаш бацара аьлла цо. Ай, Маккахь. Маккахь йолчу меттигашкахьа хуьлуш бацара иза, я кӀеззиг хуьлуш бара иза, иштта бууш нис ца луш дуй. فأجدني أعافه аьлла тӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша иштта и ца безаш кара воккху шена аьлла цо тӀаккха. Шен дегӀана, шен синна и ца безаш, ай, марзвелла воцу дела. ЦӀа цара биъна хилла боцу дела. Нохчаша дуьхьал хьонка чу хьерчабо, кхидолу къаьмнашна и хьонка хьожа а чий мегаш боцуш бу нах, масалан дуьхьал. ТӀаккха цуьнан ца беза-кх, хӀунда аьлча и цӀа хьонка гина воцуш волу стагана ахьа мел баа баьхча а дуьхьал цуьнан безар ма бац иза. А хьо цунах Ӏаба а ца Ӏебаш бууш хуьлу. И санна и вай дуьххьара муаллифо билгалдира-кх оцу нехан Ӏадаташ муха хуьлу, гӀиллакхаш муха хуьлу оцу юучунца. Хьо волчу махкахь хьайна вай галнаш вайна дукха еза, вай нохчийн чорпа вайна дукха еза, амма и вай галнаш хӀун ю ца хууш къаьмнаш ду, цкъа цара и лерина йоцийла, и вай даар ца деза ца лоху царна. Иштта вайна кхиниг ца деза, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ша Ӏийначу махкахь, оцу махкахь и ца хилла дера, тӀаккха и дуьхьал и ца беза-кх шена аьлла, цуьнах юхаваьлла иза. فأكل خالد боху тӀаккха. ТӀаккха иза вукху риваятехь дуьхьал билгалдина, فاجتررته аьлла ду дуьхьал. Халида тӀаккха озийна шена тӀе хьа а такхийна, فأكل خالد боху. Оцу Халида биира иза, ورسول الله صلى الله عليه وسلم ينظر. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга хьоьжуш волуша, биира и боху Халида тӀаккха. Ай, и Халидина цо и хьарам бац аларций, и цо бууш хенахь цуьнга хьажарций, цуьнах билгал долуш дерг хӀун ду аьлчи, и баа мегаш бу, хьанал бу иза, делахь Элчано, Ӏалайхиссалам, вай ма-аллара, шена ца безарна, оцуьнах юхаваьлла хилла иза. ТӀаккха хӀокху хьадисехь кхин хьаболуш болу пайданех хӀун пайда бу хьуна аьлчи, Элчанна къайлаха долуш долу хӀума хууш ца хилар. Аьлла пайда бу аьлла Ӏеламнаха, аса шена Дала билгалдинарг бен, шегара къайленаш хууш вац бохург ду иза Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда аьлча хууш хиллехьарий, и шена ца езаш йолу хӀума юй хууша, тӀекхойдар ма вацара иза цуьнан юьхьанца дуьйна. فنجد боху, رسول الله صلى الله عليه وسلم يذكر عذرا يبرر به عدم أكله للطعام. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена и ца безар бахьана билгалдеш карадо вайн хӀокху хьадисехь боху. ولم يقدح боху في طعم الضب أو شكله. ТӀаккха ле ца лийра и боху. Я моьлкъа хаза бац аьлла, я ирча бу аьлла, я чам боцуш хир бу аьлла, оцу юучунна ле ца лийра и боху. Шена и ца безар юха а ваьлла, и шен бахьана билгал а дина, и баа мегарг хилара, и билгал а дина Ӏаддитира цо. И цо хӀунда дира хьуна аьлча боху, حتى لا يؤثر سلبا على نفس الذي يشتهي الطعام. И езаш верг вуй, оцуьнан новкъа ца даийта, ду боху хӀара санна гӀиллакх вай лело дезаш. ХӀунда аьлча суна цхьа хьуна езаш йолу хӀума ду хьуна, хьо и ду хьуна сакхте ваьлча, я цунна ле ваьлча, суна товр дац иза. Цундела и чам ца байа, и даг чу ца дожийта, Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и гӀиллакх лелора хьуна боху. Кхечу хьадисехь а деана, и даларций вай дӀадерзадо, хан чекхйолу вай. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хилла-кх: «من أكل ثوما أو بصلا», самарца я кхин хох биъна волчо, «فليعتزلنا». Иза вайх генавалийла, «أو ليعتزل مسجدنا», я вай маьждигах генавалийла иза, ай маьждиг чу ма волийла хьалха, вай дийцира-кх и суннат къаьстина. «وليقعد في بيته», шен чохь Ӏайла аьлла. Ай, цуьнах ду хьуна, уллехь волчунна зе ца хилийтар дуьйцуш. ТӀаккха цуьнан иштта и хӀумаш чу тесна ду хьуна, и хьожа йогӀуш йолу хӀумаш чу тесна ду хьуна, цхьа яй беанчу хенахь, оцунах хьожа йира цуьнан боху. ТӀаккха хаьттинчу хенахь, оцу чохь иштта, иштта и хӀумаш ю аьлла, элира цуьнга, «فقال قربوها», тӀаккха асхьабашка элира цо ду хьуна, хьан тӀеяьнаш аьлла, шен улле яьнаш аьлча. «فلما رآه كره أكلها». ТӀаккха оцу чохь и хох берг, и тайпа хӀума оцу чохь шена гинчу хенахь, тӀаккха элчанна ца дийзира и боху. ТӀаккха и шен ца дезара, и ша ца баар билгалдеш, цо элира: «كل», уллехь волчуьнга, ахьа яа, элира боху цо. «فإني أناجي من لا تناجي». Ахь къамелаш ца деш болчаьрций къамелаш деш ву ша аьлла, юхавелира иза. Ай, маликашций. Цундела и хаза хилла долу суннат вай лардойла боху. ТӀаккха и вай лардеш хилахь, «تصلح بيوتنا وعلاقاتنا» боху. Вай хӀусамаш чохь, вай хийла юкъаметтигаш юй, хьан чохь берш хилийла уьш, зуда хилийла и бен дац, къаьсттина ду хьуна, цӀийнан дайший, оцу зударшций и юкъаметтигаш хийла, и санна долу хӀумаш тӀехь галлийла меттигаш дукха ю-кх. ТӀаккха я дайша-наноша юкъахь хилийла, я доьзалш юкъахь хилийла бен дац, и санна долу хӀумано и юкъаметтиги, цӀа чохь долу маслахьат лардеш хир ду хьуна боху. «ولا تنسوا شعارنا», вай беш болу кхайкхам биц ма белаш, «وإن تطيعوه تهتدوا». Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. والحمد لله رب العالمين. Дала къобалдойла.